Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Lenile Mponda. Tiyambe ndi mitu yake. President Mutharika wati ubale wa pakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa Nyumba ya Malamulo walengeza mayina a mamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Ndipo unduna wa achinyamata, masewero ndi chikhalidwe wati ntchito yomwe ikuchitika yowunikanso ndondomeko ya masewero mdziko muno ndi yofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Tiyambe ndi nkhani yakuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati boma lake lipitirira kukhala pa ubale wabwino ndi dziko la People's Republic of China. Mtsogoleriyu wanena izi pamene anakumana ndi kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, a Lu Xu. Mwayi Mtumodzi wafika ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Mutharika anauza kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Xu kuti dziko la Malawi limazindikira kufunika kwa ubale wake ndi dziko la China potambasula ntchito zachitukuko zomwe zachitika kuchokera mchaka cha 2007 pomwe ubale wa maiko awiriwa anaukhazikitsa. Iwo anayamikira thandizo lomwe dziko la China lakhala likupereka popititsa patsogolo ntchito zomangamanga, ntchito za ulimi, ntchito za umoyo, ntchito zophunzitsa anthu zomwe zathandizira magawo osiyanasiyana okweza chuma cha dziko lino. Professor Mutharika anafotokozanso masomphenya ake pa ntchito za chuma zomwe zagona pa mfundo zokhwima zobwezeretsa ntchito za chuma mchimake, kupezetsa Amalawi mwayi wa ntchito makamaka achinyamata, komanso kuonetsa kuti ntchito za boma zikuyenda mokomera mzika za dziko lino. Iwo ati mwa zina boma lawo lakhazikitsa mfundo zothana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto, chakudya, fetereza, ndalama zakunja kwa dziko lino ndi mankhwala zomwe zikuyembekezeka kusintha mu miyezi 12. Tate wa dziko linoyu walimbikitsanso kuti pakhale ubale wabwino pakati pa dziko la Malawi ndi China pa ntchito za migodi, mphamvu za magetsi, mafakitale, kupanga zinthu kuchoka ku mbewu, ndipo walimbikitsa kampani za dziko la China kuti zakhazikitse ntchito zawo mdziko muno. M'mawu ake, kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, a Lu Xu, anati zokambirana zawo ndi Professor Mutharika zinali zaphindu komanso zolimbikitsa mgwirizano ndi chitukuko pakati pa maiko awiriwa. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati pomwe ntchito za luso latsopano, digital technology, zikupita patsogolo, ntchito yolimbikitsa maphunziro okhudza luso la makonoli ndiyofunika kwambiri. Iwo alankhula izi ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko la America ku White House ku Washington pa msonkhano wa akazi komanso amuna a atsogoleri a maiko osiyanasiyana ofuna kulimbikitsa umodzi pokonza tsogolo la maphunziro omwe amawutcha Fostering the Future Together Global Coalition Summit mchingerezi. Zambiri mu lipoti ili. Mu uthenga wake omwe afotokoza zomwe dziko la Malawi likuchita pokweza maphunziro a luso la makono, mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ati kuno ku Malawi, ana m'makalasi oyambira msukulu za primary akuphunzira za luso la makono kudzera mu ntchito yopereka maphunziro kugwiritsa ntchito zipangizo za luso za makono ya Building Education Foundations Through Innovation and Technology, BEFIT. Ntchitoyi inayamba mdziko muno mu chaka cha 2023. Madam Professor Mutharika auza nthumwi ku msonkhanowo kuti kudzera mu ntchito za BEFIT, ophunzira apatsidwa mwayi ogwiritsa ntchito zipangizo za luso la makono ngati ma tablet adakali achichepere. Iwo ati maphunzirowa afikira ophunzira a standard 1 mpaka 4 mu sukulu za primary zokwana 1081 zomwe zachititsa kuti chiwerengero cha ophunzira chikwere msukuluzi. Mayi wa dziko linoyu wati cholinga nchofuna kufikira ophunzira msukulu za primary okwana 3.8 million kuti adziwe kugwiritsa ntchito zipangizo za luso la makono mu nthawi yabwino kuti adzitha kumvetsa mmene zinthu zikuyendera adakali achichepere, zomwe ndizofunika pa ntchito yokweza tsogolo la dziko lino. M'mawu ake, mayi wa dziko la America Melania Trump walimbikitsa mayiko kuti agwirizane pomanga mfundo zabwino zothandiza popereka maphunziro komanso kukonza tsogolo pa ntchito za luso. Madam Mutharika anali nawo pa msonkhanowo pamodzi ndi akazi komanso amuna atsogolo ochokera m'mayiko 45 pa dziko lonse. Msonkhanowo anayitanitsa ndi a Melania Trump. Mwayi Mtumodzi, MBC. Sipikala wa Nyumba ya Malamulo a Sameer Suleman wati komiti ya Nyumba ya Malamulo yoyendetsa zokambirana za nyumbayi yavomereza komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. A Suleman ati mu komitiyi muli aphungu anayi ochokera ku chipani cha dpp, atatu ochokera ku chipani cha mcp, mmodzi ku PP, udf ndi utm ndi atatu oyima paokha. Koma aphungu ena anadandaula kuti komitiyi sikuimirira zipani zonse zomwe zili mnyumbayi mofanana. Izi zinachititsa kuti mpungwepungwe ubuke mnyumbayi mpaka aphungu awiri akumbali yotsutsa anawatulutsa kuti asapitirize kuchita nawo zokambiranazi. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi, a Jappie Mhango, wati sakuona vuto pa mndandanda wa aphungu omwe awasankha kukhala mu komitiyi. Iwo akufotokoza. Mwina tingambe ndikudabwa kuti pakupavuta ndi pati, chifukwa kafukufuku ameneyi tinachita kugwirizana mnyumba muno, komanso titapita ku Business Committee, bungwe limene mparliament muno limagwirizana zochitika za mnyumba muno, tidagwirizana kuti zipani zonse ndi kukula kwawo zipereke aphungu amene akhale nawo, atenge nawo mbali pakafukufuku ameneyi. Choncho potenga ndi kukula kwa zipani mnyumba muno, chipani cholamula boma cha DPP chinayeneka kupereka mayina anayi, ndati chipani usati munthu. Chipani chotsutsa chachikulu cha Malawi Congress Party chipereke mayina atatu. Zipani zimene zili maphungu opitirira atatu mnyumba muno zipereke mayina limodzi. Choncho chipani cha UTM chinapereka dzina limodzi, chipani cha UDF chapereka dzina limodzi, chipani cha PP chapereka dzina limodzi. Amene anabwera muno oyima pawokha, amene tinagwirizana kuti apereke mayina atatu, chifukwa anthu amene aja mnyumba muno alipo 71, actually ndi ochuluka kuposa chipani cha Malawi Congress Party. Koma chipani cha Malawi Congress Party ndi oyima pawokhawa adapatsa namba yofanana kuti abwese atatu. Ndi asipika analengeza mnyumba muno kuti tu zipani zibwese mayinawo, koma akakhala oyima pawokha amene otu amalamulira ndi spika mwini wache. Choncho spika ananena kuti amene wapereke mayina atatu, ndipo amene akufuna kukhala nawo mgulu lakafukufukulo atumize mayina. Kodi timaona chani kuti munthu akhale mu komiti imeneyi? Timaona kuthekera kwawo kwa anthuwa. Komiti iyi ndi yakafukufuku wa ndege imene inagwa. So ndege imene inagwa simungakatenge accounts clerk kuti akakhala mu komiti imeneyi, iyayi. Panafunika kuti titenge anthu amene ali ndi kuthekera. Padakali pano, mtsogoleri wa mbali yotsutsa a Simplex Chithyola Banda wati chipani cha Malawi Congress sichitenga nawo mbali pa ntchito yofufuzayi. Boma la Malawi lalandira katundu wachitatu yemwenso ndi wotsiriza kuchokera ku dziko la Zimbabwe opita kwa anthu omwe akufunika thandizo la chakudya mdziko muno. Katunduyu ndikuphatikizapo chimanga chokwana matani 330,000. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, a George Chaponda, yati thandizoli lipititsa patsogolo ntchito ya boma yogawa chakudya kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi vuto la njala komanso mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa. Zambiri mu lipoti ili la Chinsinsi Moyo. Dziko la Zimbabwe linalonjeza kuti lithandiza dziko lino ndi katundu osiyanasiyana potsatira kulengeza kwa mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, kuti anthu m'maboma 28 mdziko muno akufunika thandizo la msanga la chakudya. Thandizoli linali m'magawo atatu, ndipo gawo loyamba analipereka pa 27 January chaka chino. Polankhula pamwambo olandira thandizoli, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, a George Chaponda, anayamikira dziko la Zimbabwe poyika chidwi kuthandiza dziko lino mwamsanga. Inu aku Zimbabwe ndinu abale athu ndithu, abale athu eni eni, ndipo zimene mwachita zipitiriza kuona kuti tikuyendera limodzi tili tonse, ndipo tidzachita zotheka kuti nthawi iliyonse tizithandizana. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi, Ananse Sangweme, wati boma lawo ndi lodzipereka kuthandiza dziko la Malawi nthawi ino yomwe anthu ochuluka akufunika thandizo. Mlembi wamkulu wa boma, a Justin Saidi, yemwenso anali nawo pamwambo wolandira katunduyu, nawo anayamikira boma la Zimbabwe chifukwa cha thandizoli, ponena kuti lithandiza kufikira anthu omwe akhudzidwa ndi mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa m'madera ena mdziko muno. Chinsinsi Moyo, MBC, Lilongwe. Boma la Malawi kudzera mu ndondomeko ya Ascent lakhazikitsa ndondomeko yothandiza kulumikiza nyumba zoposa 1 million ku mphamvu za magetsi komanso zipangizo zophikira zamakono zodalira magetsi ndi gas mdziko muno mzaka 5 zikubwerazi. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zamagetsi, a Gift Chiwayula, ayankhula izi ku Mzuzu pomwe atinso zokonzekera zonse zili mchimake ndipo ntchitoyi ikhale kuyamba mwezi wa mawa. Hassan Phiri ali ndi ripoti. Ngati njira imodzi yothandiza anthu akumudzi kuti akhale ndi mwayi wa magetsi, boma liyamba ntchito yopereka magetsi kwa mabanja mu ndondomeko imene akuyitchula kuti Ascent. Poyankhula mu mzinda wa Mzuzu, Achiwayula ati ndondomekoyi ithandiza nyumba zoposa 235,000 kuti adziyikire magetsi kudzera ku bungwe la Escom, komanso nyumba zoposa 800,000 zipeza magetsiwo kuchokera ku unduna. Akuluakuluwo atinso izi zithandiza kuti mu zipatala komanso sukulu zina khale ndi magetsi kudzera mu ndondomekoyi. Cholinga chake ndi chochulukitsa makomo amene athe kukhala ndi kuthekera kugwiritsa ntchito magetsi amakono. Ntchito imene tigwira limodzi ndi anzathu a Escom. Escom mbali yawo ikhala yolumikiza kudzera magetsi awowa kumanyumba okwana 235,000, pamene ife aku unduna wa zamagetsi yathu ikhala yogwiritsa ntchito magetsi amene ali osalumikizana ndi Escom, amene timatchula kuti off grid. So kwambiri tigwiritsa ntchito makampani amene amagulitsa ma solar. Mkulu ntchito zachitukuko khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, a Macmillan Magomero, ati izi zithandiza kuti anthu ovutikisitsa apeze magetsi. Zikomo kwambiri, and ndife osangalala chifukwa ipanga connect madera amene magesi anasanafikire kudzera ma grid, komanso iwonjezera ukadaulo ena wa nkhani ya ma solar kuti anthu apange access, komanso muli nkhani za ngongole mkati mene mchamo, komanso ipanganso target even anthu amene ali ovutikisisa, okalamba, komanso even ma institution ngati masukulu. Nde ifeyo ndife osangalala kuti project imeneyi yabweranso kumpoto kuno and tayilandira ndi manja awiri. Ntchitoyo ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku dziko la America ndipo ndi ya ndalama zokwana $250 million, ndipo yalowa m'malo mwa ndondomeko ya MEAP imene inatha mu Disemba chaka chatha. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wati ubale wa pakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa Nyumba ya Malamulo walengeza mayina a mamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Ndipo unduna wa chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wati ntchito yomwe ikuchitika yowunikanso ndondomeko ya masewero mdziko muno ndi yofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe la madokotala a ana la Pediatrics and Child Health Association, PACHA, ndi unduna wa zaumoyo mdziko muno akhazikitsa mgwirizano ndi bungwe loona zaumoyo la mdziko la German la Else Kroner. Kudzera mu mgwirizanowu akhazikitsa malo omwe adzipereka thandizo la chipatala lapamwamba kwa ana omwe akudwala matenda osiyanasiyana, lotchedwa Malawi Child Health Center kapena kuti Umoyo wa Anthu. Polankhula pamwambo okhazikitsa mgwirizanowu mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu ku Else Kroner, Dr Jochem Bitzer, ati cholinga cha mgwirizanowu ndikupititsa patsogolo umoyo wa ana mogwirizana ndi ndondomeko za bungwe la United Nations. Ndipo president wa bungwe la madokotala a ana la PACHA, a Dr Jesse Chikwana, ati mgwirizanowu uthandiza kupititsa patsogolo umoyo wa ana mdziko muno. Ife a PACHA tapanga ubale ndi azinzathu aku Germany kuti tipange center of excellence imene ikuona kwambiri ntchito zokhudzana ndi umoyo wa ana. Ana kwambiri anthu amaona ngati kuti mavuto amene amakhala nawo ndi ofanana ndi munthu wamkulu, kuti aspirin amene ungampatse munthu wamkulu, mwananso ukuyenera mutani, umpatse yemweyo. Koma ife ngati amene tikugwira ntchito ndi ana timadziwa kuti iyayi, mavuto amene ana amakumana nawo amakhala osiyana. Ndipo zipangizo zimene zikufunika kuti ana amenewawo achire ndipo akhale ndi umoyo wabwino ndi zosiyana. Ndiye pa mgwirizano umene tikupanga lerowu, umene tikupanga launch lerowu, tikukhulupirira kuti tikhala ndi njira zosiyanasiyana zothandizira ana amenewawa mu njira zoyenerera. Unduna wa zaulimi wati boma lakwanitsa kugawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo mu ndondomeko ya FISP kufikira anthu oposa 84 mwa anthu 100 aliwonse omwe amayenera kulandira zipangizozi mzigawo zonse za dziko lino. Nduna ya zaulimi a Roza Mbilizi ndi omwe anena izi mnyumba ya malamulo pomwe amapereka ripoti lokhudza ndondomekoyi. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Popereka ripoti ili mu Nyumba ya Malamulo, nduna ya zaulimi a Roza Mbilizi ati boma lakwanitsa kugawa fetereza otsika mtengo wa mndondomeko ya FISP wochuluka mzigawo zonse za dziko lino kuposera mlingo wa fetereza yomwe anagawidwa chaka chatha. A Mbilizi ati pofika pa 13 March, pomwe boma linatseka ndondomekoyi, mwa anthu 1.1 million omwe amayenera kupindula ndi ntchitoyi, anthu oposa 920,000 ndiwo anali atagula feterezayo, kuyimira 84%. Apa ndunayi yati izi ndi kamba ka upangiri wa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, yemwe anawathandiza kugwira ntchitoyi moyenera. Koma ndunayi yadandaula ndi mchitidwe wa katangale omwe akuti unakhudza ndondomekoyi mu ulamuliro wa m'mbuyomu. Pakadali pano, ndunayi yati pali milandu 32 yokhudza katangale pa ndondomekoyi yomwe ikukhudza anthu ena ogwira ntchito ku polisi, nthambi ya NRB, ogwira ntchito ku unduna wa zaulimi, ochita malonda ndi adindo a m'madera mwa ena, ndipo yatsindika kuti boma siliyikira kumbuyo aliyense. Ndunayi yaululanso kuti pali fetereza okwana matani 31,000 yemwe boma silinalandirebe, ndipo mwa feterezayu matani 4,000 akuyenera kuchoka ku East Bridge, matani ena oposa 7,000 akuchoka ku kampani zomwe sizaboma, ndinso wina ochokera ku nthambi ya SFFRFM yomwe inagwiritsa ntchito ndalama zoposa 25 billion kwacha pansi pa mgwirizano ndi kampani ya East Bridge. Kuonjezera apo, iwo ati makilogalamu 14 million a fodya akadali m'manja mwa undunawu ndi nthambi ya SFFRFM. Komiti yoyendetsa ntchito za bungwe la Muslim Association of Malawi, MAM, yapempha Asilamu mdziko muno kuti adekhe pomwe komitiyi ikukonza tsiku loti ichititse chisankho chosankha adindo a bungweli. Wapampando wa komitiyi, Sheikh Ali Kennedy, wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Izi zikudza pomwe pa 20 February chaka chino khoti linagamula kuti bungwe la MAM lichititsenso chisankho, ponena kuti chisankho chomwe chinachitika mchaka cha 2021 chinali chosavomerezeka kamba koti sanagwiritse ntchito malamulo okhudza chisankho omwe bungweli linakhazikitsa mchaka cha 1994. Sheikh Kennedy akufotokoza. Asilamu onse tikufuna choyamba kuwauza kuti milandu imene tinali nayo, chigamulo chinaperekedwa. Chofunikira chachikulu kwambiri mwa zonse ndi chakuti zisankho zimene zinachitika 2018 is null and void. Choncho tiyenera kupangisa zisankho zina chifukwa tidasatira constitution ya 2018 imene inasinthidwa popanda kusata ndondomeko yache. Ndiye bwalo la milandu anatiuza kuti tichitise chisankho pogwirisira constitution ya 1994. Ndiye pano ndikufuna kuwatsimikizira Asilamu onse mdziko muno kuti ife chigamulo tinachilandira ndipo tidzachita monga mmene bwalo la milandu linalamulira. Tikudziwa kuti ambiri akuona kuchedwa, koma asaone kuchedwa, tipirire ngati tinapirira nthawi ya milandu imene yatenga almost 5 years. Koma sindili kunena kuti chisankhocho chichitika after 5 years, chichitika posachedwa. Munkhani za masewero, unduna wa chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wati ntchito yomwe ikuchitika yowunikanso ndondomeko ya masewero mdziko muno ndiyofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu, a Mishek Munthali, anena izi ku Mzuzu pa msonkhano okambirana ndi kuwunika ndondomeko ya masewero ndi mabungwe a zamasewero a kuchigawo cha kumpoto. Ludovico Nyirenda wadza ndi nkhani yonse. Ndondomeko yoyendetsera masewero ndiyofunika kwambiri potukula masewero mdziko muno. Pazokambiranazi zinadziwika kuti ndondomeko ya masewero yomwe ilipo panopa idakhazikitsidwa mu chaka cha 2007 ndipo yatenga nthawi ikugwiritsidwa ntchito, pomwe ikufunika kusinthidwa kuti igwirizane ndi zofunikira za makono mu gawo la masewero. Poyankhula pa msonkhanowu, a Munthali anati cholinga cha msonkhanowu ndi kuwunika ndi kusintha ndondomekoyi kuti igwirizane ndi kusintha komwe kukuchitika masiku ano. Iwo anatinso ali ndi chikhulupiriro kuti magulu okhudzidwa apereka maganizo othandiza kulimbikitsa ndi kupititsa patsogolo chitukuko cha masewero mu dziko muno mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Policy, buku limene ndondomeko zimene zimayendesa nkhani za masewero muno Malawi zinasindikizidwa mu March 27, 207, kalekale, zaka 19 zapitazo. Ndiye tifuna kuti tizukute kabuku kamene kachako, kuloweso zinthu zina zatsopano zimene zingathandizire kuyendesa sports mwatsopano muno Malawi. Masomphenya a dziko lino Malawi 27 amakamba za kutukuka, kukhala wozidalira ife eni pachuma, chizungu chabwino wealth creation. Mwana wina aliyense, kali kuchitipa, kali kunsanje, ali kulikoma, ali kuti, timpeze amene ujayo, timutukule, aonedwe ndi Malawi komanso aonedwe ndi Africa, aonedwe ndi dziko lonse lapansi. Tikamusamala mwana ameneyo, kutsogolo akhoza kutigwira pamkono ngati dziko, kutukula dziko lino. Alimbani Matola ochokera ku bungwe loyang'anira masewero mdziko muno la Malawi National Council of Sports, MNCS, anati msonkhanowu wafika pa nthawi yake kuti nawo akonzenso ndondomeko zoyendetsera masewero ku bungwe lawo. Malamulo a act imene ili act ndi imene imachita implement kapena kuonetsetsa kuti sports policy ikuchitika. So ifeyo tili ndi chidwi kwambiri pamenepopo kuti zonse zimene tizachite ku council zikhale zokhudzana ndi sports policy, ndipo sports policy imeneyi ikhale yokhudzana ndi zonse zimene Amalawi amazifuna. Nduna wa chinyamata, masewero ndi chikhalidwe mogwirizana ndi bungwe la Malawi National Council of Sports komanso mabungwe ena akuyembekezeka kuchita misonkhano monga uwu mu zigawo zina za mdziko muno. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu a mabungwe komanso nthambi za boma zoyendetsa masewero osiyanasiyana akuchigawo chakumpoto. Rudoviko Nyirenda, MBC, Mzuzu. Munkhani zakunja, bungwe la United Nations lavomereza kuti ukapolo omwe unachitikira anthu amaiko amu Africa ndi mlandu wakulu omwe sikuyenera kudzachitikanso ku mtundu wa anthu. Mfundoyi ayikhazikitsa pa msonkhano wa bungwe la United Nations okumbukira anthu omwe anazunzidwa ndi ukapolo komanso malonda a ukapolo omwe ukuchitikira ku New York mdziko la United States of America. Telson Magombo akufotokoza. Mtsogoleri wa dziko la Ghana a John Dramani Mahama ndiyemwe wakhala akutsogolera mfundoyi, ndipo maiko 123 ndiwo anavota mogwirizana ndi mfundoyi. Maiko atatu anatsutsana nayo mfundoyi, pomwe maiko 52 kuphatikizirapo United Kingdom sanapereke maganizo awo. Malinga ndi Amahama, mfundoyi ithandiza kuchiza mabala omwe analipo kamba ka anthu omwe anazunzika ndi ukapolo m'mayiko amuno mu Africa. Naye mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations a Antonio Guterres wati mchitidwe wa ukapolo umachitika kamba kadyera komanso maboza a anthu ena omwe safunira anzawo zinthu zabwino. Mmawu ake, nduna yoona za nkhani zakunja mdziko la Ghana a Samuel Acquah apempha maiko amu Africa kuti akhale ogwirizana polimbana ndi mchitidwe wa tsankho m'mayikowa. Nthumwi za ku msonkhano wa United Nations zikuyembekezeka kukambirana mfundo zina monga kusintha kwa nyengo, chitetezo ndi zina. Tilson Magombo, MBC. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanapite, nayinso mitu yake. President Mutharika wati ubale wa pakati pa dziko lino ndi boma la China upitirira kukhala wabwino. Sipikala wa Nyumba ya Malamulo walengeza mayina a mamembala a komiti yapadera yomwe igwire ntchito yofufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Ndipo unduna wa chinyamata, masewero ndi chikhalidwe wati ntchito yomwe ikuchitika yowunikanso ndondomeko ya masewero mdziko muno ndi yofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Linle Mponda. Tikufunirani madzulo abwino. Some things don't arrive, they've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time, they are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira. Pamene wina amagwiritsa ntchito water can imodzi, mlimi wina anatulutsa ma water can awiri, zomwe zinatulumutsa mzakeyo, ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popopa madzi ochuluka. Komatu mphuno salota, chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira, kuyesa umu ndi umu, ayi ndithu, injini sidzalira. Kwinakunso ndekuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene, pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magetsi adzuwa, kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirire munda onse. Apatu ndekuti aja odalira pampu ya petrol ndi diesel tikudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi